Fakamālō lahi atu ki heʻetau kau sponsors, mālō e poupou pea mo e tokoni. ʻI ai e fakamālō ʻaupito heni ʻia ʻOnetoto ʻAnisi pea mo ʻetau sipoti. Poupou maʻu pē ki he sipoti mei he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Mālō e poupou. Fakamālō lahi heni kia Tēvita Huʻakau pea mo e Poate Tama Small Industries. Kia Fusi Peau Fifita pea mo e SPPD Tonga. Mele Saini mo e Federal Pacific Insurance Finance. Kia Tala mo Peseti pea mo e Likuʻalofa Resort. Kia Liz Sullivan pea mo e Waterfront Bar and Lodge. Mālō e poupou. Sēmisi Sika mo e Five Star Group of Companies, Five Star Finances. Mālō e tokoni pea mo e poupou mai. ʻOku ou fakatokangaʻi ki he tēniti ko ē hinehina lahi ko ē ʻi lalo ko ē. ʻOku taʻalo mai mei ai ha taha mei ai Sonuʻu. ʻOku ʻi ai ha taha ʻoku taʻalo mai mei he tēniti hinehina ko ē ʻi lalo ko ē. ʻE. ʻOku ʻi ai e kau teunga kula mei he tēniti hinehina ko ē ʻoku nau taʻalo mai, ē. ʻAi ke, pula Tonga. ʻAisea, ʻikai ke tuʻu maʻu e sikalamu. Kiʻi hangē ʻoku kiʻi malele holo e sikalamu ia. Toe fiemaʻu pē ke faʻu foʻou e sikalamu. Kei pulu ai pē ʻa ʻAisea Halo. Mita 5 pē ki he laini tataʻo ʻo Sēpeni. Tuʻu e kai 16 ʻa Sēpeni. Tau ʻai pē Sipeini naʻa fai ko Siapani au ia ʻe Sēpeni, ē. Sipeini 16, Tonga 8. Laini tataʻo ena ʻoku ʻohokai ʻa Tonga he taimi ni mā. ʻAisea, ʻalu ki tuʻa kia Fetuli. Takai ki ai, ʻalu ki he laini tataʻo, James Faiva. James Faiva ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Foʻi takai pē ia, takai pē tautoa ia. Tataʻo James Faiva. Toe aʻu ai ʻa Tonga ki he laini tataʻo. Unu hake kai he taimi ni ʻo 13. Unu hake kai ʻo 13, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. ʻE, tuli kai mālie ʻa Tonga heni. ʻE aʻu ki ai. Foʻi tataʻo mālie ʻa Tonga. ʻOku fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai ʻetau fetongi ʻe ua ʻoku ʻi lalo he taimi ni ke fetongi, lolotonga ia ʻoku fokotuʻu e ʻaka ko ia ʻa James Faiva ai pē. Ko ia pē te ne toe fai e ʻaka. ʻE tānaki ki ai. 13 e kai ki he 16, teʻeki ai ke lau e ʻaka ʻa Tonga. Ko e 16, 18 ena ʻoku teuteu ʻi lalo ke hū. Fuofua hū ia ʻa Aniseko. 17, 18 kātaki. Ko Jethro Felemi, pea mo Brandon Televave, ko ʻene fuofua tesi ʻa maʻa Tonga. ʻAkahi ʻa tau he pou, mani. Tau he pou ʻo toe foki ia ki lalo hala. ʻAi ko e laka pē kai ʻo 13 ki he 16. 13 ʻa Tonga, 16 ʻa Sipeini. Tuʻu ia e kai he taimi ni. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Lotoloto atu eni e konga hono ua te tau fononga mo ia. ʻAi ko ʻeku lave ko e toko ua ena kuo na hū ki loto. Fetongi ia pea mo Tau Kolomatangi. ʻAi ko e ongo matatolu fetongi lōua, ē. Tau pea mo Peni Tameifuna. Fetongi lōua ia. Kae hū ki loto ʻa Jethro Felemi mo Brandon Televave. Tolopu mai ʻa e hapo lele atu pē ʻa e Coleman. Mei he tuʻa he mita 22 ko ē ʻa Tonga. Tō ki lalo, tuku hifo ai. ʻAlu e laku ki tuʻa, Sione Takai. ʻAlu ai kia Harrison Mataele. Hao ʻa Harrison Mataele. Fakasio holo e kau sapota pe ko hai ʻoku ʻi ai. Mate atu ki he mita 10. ʻAlu ai pē ki tuʻa ki he tafaʻaki ko ē kia James Faiva ai pē. Feinga ke takai ʻa James Faiva ki tuʻa. Tekoloʻi, tuku ki lalo. ʻAisea, tuku mai, kuo ʻosi offside ʻaupito ʻa Sipeini he taimi ni. Fakamaau, offside lahi fakauliulia mo ʻena Sipeini. Kei tukuange pē fakamaau ke ʻalu. ʻAi ke. Ko e Hao e masiʻi ko Harrison Mataele. Ka naʻe muimui ai ha kau sapota ai. Fanga kiʻi paiki. Ko e hangē ko e taimi ʻoku ou pehē ko e fehuʻi. Ko fē ʻetau fanga kiʻi paiki? Taimi ena naʻe tonu ke nau muimui ai he tafaʻaki. Pe ko tuʻa. Pe tolongi pē ki tuʻa. ʻE. ʻIkai ke. Ka kuo pasi e momeniti ia. Tuʻu e vaʻinga he taimi ni, ko e sikalamu ʻa Sipeini, ʻi honau mita ʻe 10. Sikalamu ʻa Sipeini ʻi honau mita ʻe 10. Kamata ke ngaʻunu e sea tali lavea ki loto. He fetongitongi. Tuʻu e kai he taimi ni, 16 ʻa Sipeini, 13 ʻa Tonga. 16 ʻa Sipeini, 13 ʻa Tonga. Fiefia e matanga e anga e tuʻu e kai he taimi ni. ʻIkai ke, ne kiʻi taʻofi e vaʻinga ko ia kae fai e tokanga ki he taha e timi ko ia Sipeini. Ka ko eni kuo ngali faingamālie ke hoko atu e vaʻinga. Ngali faingamālie ke hoko atu e vaʻinga he taimi ni. Sikalamu ko eni he mita ʻe 10 ko ia Sipeini. Sikalamu he mita ʻe 10 ko ia Sipeini he taimi ni. Tautea free kick ke fakamaau ia Tonga ko e teke, ko e hū ʻi he sikalamu, teʻeki ai ke ʻIkai ke, ko ia, ko e tuʻu ia ko e vaʻinga he taimi ni ia. Free kick ʻa Sipeini, mita ʻe 10 pē ko ia Sipeini. Tuku ia atu ki loto. Tai ka mona tau ki lalo. Ko e masiʻi ena ko Tanitei. Monoʻi ki loto ki heʻene fesi pē. Ia, ko e ongo tama ena. Ia Vini Wesa, ʻakahi fakatō atu. Nau tuli atu ki ai. Maʻu ʻe Tonga he taimi ni ʻenau halfway, James Faiva, haʻu kia Fekitoa, ʻosi muʻomuʻa atu e kau tuli pulu ia ʻa Sipeini. Haʻu mai ki he tafaʻaki ko eni kia Telusa. Paasi mai kia Tapueluelu, kae haʻu mai kia Tekolo ia. Toe tuku atu ʻe ʻAisea, ʻalu ki he foueti he taimi ni, Kaifā. Faiva. Hangatonu mai he taimi ni pea mo Felemi. Felemi. Mate mai mo e pulu ki he vahaʻa ʻe 22 mo e 10. Paasi ʻa Coleman ia ki he tautuaʻa. ʻAlu atu kia Sione Takai. Toe monoʻi hake pē kia Faiva. Hangē ʻoku kiʻi ʻalu lakulaku pē ʻoku ʻikai ke tuʻu foʻi ia ha pēteni fēfē. ʻIkai ke tuku mai ki loto. Harrison. Takai mai pē kia ʻAisea, ʻi ai foʻi faingamālie, feinga ke hū. Taliʻi ai, tuku ki lalo. Aʻu atu ki ai e foueti ko ia ʻa Tonga he taimi ni. Kaifā. Ne puke pulu ʻo vakai takai holo. Nounou ia ki he tafaʻaki ko. ʻAlu e laku, Coleman ena. ʻAlu ki tuʻa ki heʻene kapakau ko ē ki tuʻa kia Fukofuka. Fukofuka, feinga ke saiti mai ka kuo tekolo ʻi ai. Tuku ki lalo. Fakamaʻu ʻa Tonga ʻi loto he mita 22 ko ia ʻa Sipeini. Tuku mai, ki tuʻa. Haʻu, Harrison. Kamata paasi ka kuo ʻosi aʻu mai ki ai e tekolo, tuku ai pē ki lalo. Tuku mai ki tuʻa, Fotu Lokotui, paasi, faʻoa paasi. ʻOiauē, ko e ʻalu ai pē ʻa Sipeini ia ki he loto kolo, ka ko ʻenau sekeni ia ʻanautolu, ko Alvar Kimeno. Foʻi monoʻi ko e pulu kuo ʻosi aʻu lelei atu ki ai, talanoa foki au ki he offside. Ka ʻoku, ʻikai ke, ʻalu pē, tukuange pē vaʻinga ia ʻi he tafaʻaki ko ia. Toe tataʻo ʻa Sipeini he loto kolo tonu. Pea mahino ia, ʻoku toe kiʻi mavahe hake e kai ʻo Sipeini. Unu hake e kai ʻo Sipeini ʻo 21, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. ʻAka ena ʻe fai ʻe Viniwesa. Ka ko e ʻaka loto kolo foki ia. ʻAka mei he loto kolo, Veniuesa. Maakaʻi e taimi ʻo e ʻaka. Ngalingali ʻe fetongi mai ai pē ki tuʻa ʻa Felemi ia. ʻI he foʻi lele ko ē naʻe tokoʻosi naʻe kiʻi tō kovi hono vaʻe. Kae kehe ʻakahi ʻo hū, toe tānaki e poini ia, ʻo unu hake e kai ia ʻo 23 ki he 13. 23-13 he taimi ni e kai. 23 ki Sipeini. 13 ʻa Tonga. Foki mai ki he laine hāfoi ke tolopu kick off mei ai ʻa Tonga. Ngalingali ʻoku ʻi ai e fetongi ʻa Tonga. Fatongia hifo ki lalo ʻoku ʻasi ʻa Taila Pulini. Taila Pulini ena fika 22. Ko ʻene fuofua tesi ia maʻa Tonga. Naʻe fetongi hangatonu pē mo James Faiva ʻi he fesi. ʻAlu atu ai pē ʻa Pulini ʻo kick off ʻa e vaʻinga. ʻE hoko atu e vaʻinga. Tolopu kick off māʻolunga atu ʻa Pulini. ʻOsi hapo lelei ko e masiʻi ena. Talitali lelei mai pē ʻo toe ʻakahi fakafoki mai e pulu ʻe Tani Bay. Haʻu. Unu mai ki ai ʻa Telusa Veainu. Haʻu mai tā! Pampa ai e kiʻi. Pampa ai ʻa Bay. Kae kehe, ko e tangata fefeka foki ia. Fotu Lokotui. Lele mo e pulu he taimi ni. Feinga mai ki ai ʻa Sipeini ke nau taʻaki e pulu. ʻIkai, ʻi ai e faingamālie ia ʻo Sipeini, holoki ʻe Tonga ia ai, ʻa ē naʻe ʻosi ʻi ai pē faingamālie ʻo Sipeini ke toʻo e pulu ʻi he tēkolo ko ia. Tautea ko eni he mita ʻe 10 pē ko ia ʻa Sipeini. Tafaʻaki malaʻe kiko, fakahake. Ngalingali kuo ʻosi atu mo e sinipini e masiʻi ko eni naʻe ʻi tuʻa. Toe foki hake ʻa Sipeini ʻo 15. ʻE naʻe lolotonga pē toko 14 ʻa Sipeini ʻoku nau tataʻo nautolu ia. Ko e kiʻi foʻi fehālaaki siʻisiʻi ʻa Tonga. ʻIkai ke nau fakatokangaʻi e kolosi e masiʻi ʻo faʻo ʻa paasi. Kae kehe tuku atu ai pē ki tuʻa ʻe Miniwesi. Ko ʻenau huka foʻou ena ʻoku ʻi loto ko Garcia, Alvaro Garcia. ʻA Sipeini. Laine ʻaut nounou pē ʻa Sipeini. Tukuʻi mai, masiʻi ena naʻe sinipini ʻo ʻalu atu pē ʻo puna pulu. Tuku mai ki he tautoʻa ki tuʻa, ʻosi ʻi ai pē mo e kau fōueti ai. Lele ia heʻenau fika valu ko e taha e kau tangata lele mālie ia ko Rafael Nieto. ʻAlu ki tuʻa ki he tafaʻaki ki tuʻa, hopo e pulu mei he nima ko ia ʻo Bay. Knock on, maʻu ʻe Tonga, ʻAisea. Haʻu ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni ko e, so ko e tali muʻa ai. Haʻu kia Fetuli Paea, saiti ʻa Fetuli. Monoʻi mai ʻa ʻo feinga laʻilaʻi nima ʻa Telusa pea mo Tapueluelu. ʻA e ʻikai ke nau feongoongoi ai. Toe mole faingamālie. Ngaahi ko ʻetau lau, fanga kiʻi fehālaaki ikiiki pehē. Mole fuʻu faingamālie lahi ia. So ʻe laine ʻaut ʻa Sipeini ia. Pea te nau maʻu ʻe nautolu e pulu he miniti ko eni 5 ki he 10 ko eni ka hoko mai. Lau ai pē taimi ai. Laine ʻaut nounou pē ʻa Sipeini. ʻAlu atu, tuku lelei foki ki lalo, Bay. Tuku ki tuʻa ki he tautoʻa, Viniuesa, ʻalu atu ki heʻene kau fōueti. Fakamaʻu ai. Tafaʻaki laine halfway ʻo Tonga. Bay ena ʻoku ʻi ai. ʻA ʻene kiʻi pomu ki loto kia Telusa. Puna kia Telusa na puna fakataha pē mo e masiʻi Sipeini ʻo knock on e masiʻi Sipeini. ʻE vave hono fakatokangaʻi he fakamaau. Ka ko e foʻi knock on ia ʻa Sipeini. Na puna Telusa, pea mo hono hoa leʻo kolo pē. ʻO nau tokoto ʻi lalo. Masiʻi ia ko Weasel Bell. ʻA ko ia ʻoku kiʻi taʻofi e vaʻinga ai. Fakamālō atu, fakamālō lahi atu ai pē foki heʻetau kau sponsor. Mālō e poupou mai ki heʻetau fakamafola. Fakamālō kia ʻOnetoto ʻAnisi mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua Mia. Fakamālō atu kia Fusi Peau Fifita pea mo e SPPD Tonga. Tēvita Huʻakau mo e Poate Tama ki he Small Industries. Mele Saini mo e Federal Pacific Group, ʻa e Federal Pacific Insurance mo e Federal Pacific Finance. Fakamālō kia Tala pea mo Peseti Maʻafu pea mo e Likuʻalofa Resort, Likuʻalofa ʻi he Senitā. Fakamālō atu ai pē foki kia Liz Sullivan pea mo e Waterfront Bar and Restaurant pe Lodge. Semisi Sika pea mo e Five Star Group of Companies mo e Five Star Finance. Mālō e poupou. Pulu ʻa ʻAisea Halo. Mita ʻe 22 ko ia ʻa Tonga ʻoku fai ai ʻa e ʻI loto pē mita 22 ko ia ʻo Tonga. Kae sikalamu ia ʻa Tonga. Mai e teuteu e fetongi ʻe taha timi ko ia ʻa Sipeini. ʻA ia ko e taimi pē foki eni ʻoku nau ʻunu ai e ngaahi fetongi ki loto. ʻE fakaʻilongaʻi e kuata fakaʻosi. Tautea free kick ʻe fakamaau ai, ko e ʻuluaki teke ʻa Sipeini, ʻuluaki hū e sikalamu ʻa Sipeini. ʻIkai ke ui e fakamaau. ʻOsi ʻunu ʻaupito ki mui ʻa Vini Uesaia. Fesi ko ia ʻa Sipeini. Kae tukuʻi mai pē ia ʻe Faiva, haʻu ʻo ʻauti mai ki tuʻa, kātaki. ʻE leka ko ena. Pulu ia ʻa Sipeini, ē? Pulu ʻa Sipeini ʻe vahaʻa e halfway mo ʻenau 10. Tukuʻi foki ki lalo. Fakamaʻu ai, nau ʻunu atu. Feinga e kau fōueti ko ia ʻa Tonga ke nau hanga ʻo veuki e mōlo ko ia ʻa Sipeini. ʻAsi mai mo Pei. ʻA eni kiʻi pomu eni kapakau ko eni. Huna hake kia Veainu, toʻo lelei, ʻosi tuʻa ia he mita 22. ʻIkai ke lau ia ko e maaka, kae tēkoloʻi ia ki tuʻa ki he ʻauti. Tēkoloʻi ʻa Taila ki he ʻauti ki tuʻa. Tautea ʻe he fakamaau ia ʻa Tonga ko e toi, ē? ʻA ia ʻoku fakatokangaʻi he fakamaau naʻe toi. Foʻi puna pulu ko ē. Tatau pē mo e foʻi vaʻinga Sipeini ʻanenai. Naʻe hapo e pulu ʻo toi. ʻIkai ke. ʻAlu e vaʻinga ia. Tukuʻi mai pē ia ʻe Vini Uesa ki tuʻa. ʻAuti. ʻE line out ʻa Sipeini ia. ʻI he mita ʻe 10 ko ia ʻa Tonga pe ko e mita ʻe 8. Line out ʻa Sipeini he mita 8 ko ia ʻa Tonga. Tuliki Tokelau Hihifo eni. Hū ki loto ʻa Kelemete Fīnau. Fetongi pea mo Fotu Lokotui ʻi he timi ko ia ʻa Tonga. Lī atu, toʻo lelei foki pē ia ʻe Sipeini. Fakamaʻu ʻenau fōueti he taimi ni ka nau kiʻi feinga ke nau kiʻi tekeʻi ʻa e leva. ʻAlu, ʻalu, ʻunu, ʻosi tuʻu e sikalamu ia, taʻofi mai ʻe Tonga. ʻOsi fiemaʻu e fakamaau ke ngāue. Toʻo mai ʻe Pei, ʻalu ki he tautoʻa ki tuʻa. Helekosi fakataha pē mo hono puke lōua ai pē. Ka kuo ʻosi ʻi ai e tautea ia ʻa Sipeini, hangē kiate au ko ha tali māʻolunga. Pei ena ia. ʻEne kiʻi lele mo ʻene kiʻi fakatotolo ki loto ki he laini tataʻo. Ka kuo ʻosi ʻi ai foki e foʻi tautea. Foʻi ʻaka tautea ʻi he loto kolo eni. Ko ʻene fakanofonofo lelei ai pē ʻa e kai ia ai. ʻUnu mai ki ai ʻa Sipeini. Fili ai ke ʻaka. Fili ke nau ʻaka fakahū, ʻaka ofi ʻaupito eni ia. Fakatatau ki he tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai e ʻaka ko ena ʻa e masiʻi ko Vini Uesa. Hangē pē eni ha foʻi ʻaka ha tataʻo loto kolo. Ka ko e tuʻa ʻa e kai ʻoku faingamālie ʻaupito e kai ʻa Sipeini he taimi ni. Ko e 2-3 ki he 1-3 ʻa Tonga. 2-3 ʻa Sipeini, 1-3 ʻa Tonga. Tau ʻi he kuata fakaʻosi tautolu he taimi ni. Tau ʻi he kuata fakaʻosi he taimi ni. Tātaaʻi pē mo e taimi ia. Tātaaʻi pē mo e taimi he taimi ni. Manga atu he taimi ni ʻa Vini Uesa ʻakahi, ʻalu atu hangatonu pē ʻo hū. Toe tānaki ki ai e foʻi tolu ʻo 2-6. 2-6 ʻa Sipeini, 1-3 ʻa Tonga. Tuʻu ia ʻa e kai he taimi ni, kuo tāiʻi ʻaupito e taimi. Laine haafe ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Pulini. Tolopu māʻolunga ʻe Pulini ki he tafaʻaki ko ē kick off, siʻi ʻunu mai ki ai e kau fōueti. Toʻo mai pē kia Pei. Hano pomuʻi māʻolunga, ʻikai ke ʻauti kae tuli mai kia Telusa. Toʻo e pulu. Tuku hifo ia e tafaʻaki haafe ko ia Tonga. ʻAisea. Tuku mai ki tuʻa. Pulini. Nounou ʻi hake ai pē ai ki heʻene kau fōueti ai. Tuku mai ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. Harrison. ʻAisea. Nounou mai kia Fetuli. Sio mai Fetuli he laine atu hano kiʻi tuʻanimaʻi hake kia Adam Coleman. ʻAlu hake pē kia Pulini. Taau pē atu e foʻi tali māʻolunga. ʻIkai, ʻalu pē. Fetuli. ʻAlu atu kia Harrison. Halfway eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Tuku ai ki lalo. ʻAisea, ʻalu atu kia Fetuli. ʻAlu ki tuʻa. ʻUnu he tafaʻaki kick off ʻa Tapueluelu. Leleʻi hake, taliʻi ai tuku ki lalo. Toe takai atu pē ki ai ʻa ʻAisea, toʻo e pulu paasi ki tuʻa. ʻAsi hake ʻi tuʻa Fukofuka. Foliaki, Nikolai. Tuku mai ki loto. ʻOi, haʻu atu masiʻi Tapueluelu ena. Soni Tapueluelu. Saiti mai toko taha toko ua, toe saiti pē. ʻAi foʻi tali māʻolunga. ʻAi, paasi mai kia Adam Coleman eni. Hangatonu atu ia ki loto ko e fōueti foki ia. Tuku mai ki mui, toʻo atu ia ʻe ʻAisea Halo. ʻAisea, saisaiti. Nau ʻi he mita ʻe 6 he taimi ni ki he laine tataʻo. Kei maʻu ʻe Tonga. ʻAisea, haʻu ki he tafaʻaki ko eni ka ko e pē fakamaau naʻe kiʻi knock on ia ʻa ʻAisea. Kātaki ʻa Taila, ē. Naʻe kiʻi knock on ia Tonga ai. ʻIkai ke, toe mole e foʻi faingamālie ko ia ʻa Tonga. Tuʻu e taimi, kuo tau aʻu tautolu ki he meimei ʻosi e taimi. Tau, tuʻu tautolu e taimi ni toe pē tau miniti ʻe 2, pe toe ʻi lalo hifo ai. Miniti ʻe 2 pē, ʻa ko e lau ko e meʻa, under miniti ʻe 2. Tau under he miniti ʻe 2 he taimi ni. ʻOi, fetongi masiʻi haafe. Ngali kuo ʻIkai ke tau fakamālōʻia ai pē foki ʻa ʻetau kau sponsor ʻi he fakamafola. Fakamālō eni ki he ʻEiki Palēmia ʻa Tonga. Pea pehē foki ki he Puleʻanga Tonga. Fakamālō ki he poupou ʻi hono fakamafola atu e vaʻinga ke tau kau fakataha ʻi he tapa kotoa pē ʻo ʻetau kakai ʻoku ʻi ha faʻahinga tafaʻaki ke nau mātā tonu mai ʻetau vaʻinga. Fakamālō lahi atu ki he ʻEiki Palēmia, Huʻakavameiliku, pea pehē foki ki he Puleʻanga ʻo Tonga. Mālō e poupou. Fetongi ʻi he fōueti, hū ʻa Solomone Aniseko, ko ʻene fuofua tesi eni maʻa Tonga. Naʻa fetongi mo Sefu. Ka ko e sikalamu foki ia ʻa Spain, ē? Honau mita ʻe 5. Lī ki loto, toʻo pulu. Fika valu ʻa Spain, hangatonu mai. Vaʻinga ʻa Spain he taimi ni kuo nau vaʻinga līlī ʻosi nautolu he taimi ni. Ngali mole pulu ki Tonga. ʻIo, ʻohofi atu ai pē he tafaʻaki ko ia ka kuo tauteaʻi he fakamaau ia Tonga. Ko e ala ʻi he ruck. Tautea Kaifā. Fakamālō atu ki he ʻEiki Palēmia, Huʻakavameiliku, pehē foki ki he ʻEiki Minisitā Paʻanga ʻa Tonga. Teofilusi Tiueti, pea mo e Puleʻanga ʻo Tonga. Mālō ʻaupito e toe tapa mai e kau fakataha ʻetau sponsor ki hono fakamafola ʻetau vaʻinga. Mālō e poupou. Laine mita 15, tukuʻi mai ai ʻe Vini Uesai, haʻu ʻo ʻauti mai ki tuʻa. ʻAuti mai ʻe he vahaʻa ʻe 22 mo e 10 pē ko ena ʻa Sipeini, tafaʻaki laine ʻauti ko eni grandstand. ʻE laine ʻauti pē ʻa Sipeini ia. Laine ʻauti pē ʻa Sipeini ai. Mālō, mālō e poupou. Ko ena, maʻu ia ʻe Sipeini pē. Tuku hifo ai ʻenautolu heʻenau veʻe mita 10. Hafe ena, ne kiʻi pomuʻi ki mui. Nau tuli ki ai, Telusa Veainu ʻenau tuʻu atu ʻi lalo ai, puna ki ʻolunga, toʻo lelei hifo pē. Sio mai ko e ke ha taha. Tuku hifo ai pē ki lalo. ʻAisea, ʻalu ki loto kia Kaifā. Tūʻulu mai mo e pulu ki lalo, mita ʻe halfway. ʻAisea, ʻalu kia Pulini. Kiʻi falaka kia Fekitoa. ʻAlu ai ki he tafaʻaki ki kō kia Foliaki. Tuku hifo ai ki lalo. Kei maʻu pē Tonga ʻi he laine halfway. Tuku mai ki luʻa. Laku, laku he taimi ni. Haʻu, aʻu mai kia Telusa he tafaʻaki ko eni. Toe pē ki tuʻa. Ko e ngaahi tēkolo mālie ʻaupito ʻoku fai ʻe Sipeini. ʻOku ʻi ai e tautea ia ʻa Tonga heni. ʻI he tali ko ena ʻe fai. ʻAi ke, ʻi ʻalu pē vaʻinga. Tuku atu ki tuʻa ki he tafaʻaki ko Harrison ena ʻoku foki mai ki loto. Tali ia ʻi tuku ki lalo. Taʻofi e fakamaau, foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea, tautea ia Sipeini, mita 10 eni ʻo Tonga, e tautea ko eni. Tātāʻi ʻaupito e taimi. He tuʻu ko e taimi ni. Tukuʻi vave atu pē ki tuʻa ʻe Taila, ʻikai ke ʻauti. Foʻi fehālaaki ʻe taha ia. Tukuʻi mai ki loto kia Vini Uesa. Taimi pē ʻo ne ʻakahi ki tuʻa. Ko e tuʻu ko e taimi he taimi ni, hangē ko e lau. Ko e meimei eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ka ʻoku kei ʻoatu e fakamālō lahi eni ki he ʻEiki Palēmia Tonga, Huʻakavameiliku, fakamālō ki he ʻEiki Minisitā Paʻanga, Teofilusi Tiueti, pea pehē foki ki he Puleʻanga Tonga. Fakamālō atu. Fakamālō e poupou. Mālō e poupou pea mo hono ʻai e faingamālie ke tau fakamafola ai. Ke aʻu ki he tapa kotoa pē hotau kāinga ʻoku nau meʻa mai. Mālō e poupou mai. Tuku mai ki tuʻa ʻe Tonga he taimi ni. Fekitoa, hangatonu mai ki he tēkolo, taha ua. Tuku ki lalo, veʻe halfway. ʻAisea. Pulu vave pē ʻa Tonga he taimi ni, tau Koloamatangi, taliʻi atu ki lalo. Toʻo hake ʻAisea, vave pē, fetuli. Tēkolo ia ʻa Sipeini ia ʻoku ʻikai ke toe afe. ʻAlu atu e pulu, kiʻi tūʻulu mai ki ai ʻa ʻAniseko kae homo e pulu mei hono nima. Knock back pē, ka kuo tauteaʻi he fakamaau ʻa Tonga ko e puke pulu ʻe he tēkolo. Ngalingali kuo ongoʻi ʻe Sipeini, kuo ʻosi lava e taimi ia. ʻE tuʻu ko eni, ʻa ia mahalo ko e foʻi vaʻinga fakaʻosi eni ia. Ko e hā lā, kapau ʻe tepiʻi hono vaʻe ʻo ʻakahi ʻo ʻauti, ko ʻene ʻosi ai pē ia. ʻO, fili ʻa Sipeini ke nau ʻaka ai leva. Kiʻi foʻi feinga fakaʻosi ai leva, he kuo mahino kuo ʻosi taimi ia. Ka ko ʻenau kiʻi foʻi ʻakahi fakaʻosi ai leva ki he taimi. Fakamālō ia atu ai pē foki ʻetau poupou. Kātoa ʻetau kau sponsor, Helio ki ai, ʻEiki Palēmia Tonga, Huʻakavameiliku, ʻEiki Minisitā Paʻanga. Pea pehē foki ki he Puleʻanga Tonga, CEO e Fale Paʻanga, Kilisitina Tuaimeiʻapi. Pehē foki CEO e MIA, kia Polotu Paunga. Pea mo e ngaahi tokoni kotoa pē ʻi he sponsor. ʻAkahi ʻe Vini Uesa ʻalu atu, ʻo toe ʻalu pē ia ʻo ʻikai ke hū. Tuʻu maʻu pē kai 26 ki he 13. Kei toetoe pē kiʻi miniti, kiʻi sekoni. Kiʻi lau sekoni, mo e kiʻi miniti, kei toetoe. Kei tuʻu pē kai 26 ki he 13. 26 Sipeini, 13 ʻa Tonga. Mālō e poupou. Tolopu māʻolunga mai ʻe Pulini. Tō mai pulu teka. Feinga ke taʻofi atu e vaʻe ko ē ʻa Vini Uesa ʻikai ke ne lava. Unu mai ki mui, tuli mai ki ai. Kae toe ʻakahi fakafoki mai pē ia. Telusa. ʻOsi aʻu ʻo e tēkolo ia ke vave ʻaupito e tuli pulu ia ʻa Sipeini ia. ʻIkai pē ke toe tukuange ha faingamālie ia Tonga. ʻAisea, nounou atu kia Sione Takai, kia Kataki, kia Kelemete Fīnau. ʻAlu ki tuʻa. ʻAi ki ʻAka Fakatoa Foliaki. Ki heʻene kapakau ko ē ki kō, ʻosi tali mei ai ʻa Fetuli. Ka kuo ʻosi aʻu pē ki ai e tēkolo ia ʻa Sipeini. ʻIkai pē ke toe ha faingamālie. Tātāpuni pē. Fuʻu vave ʻaupito pē ʻa e tifeni ʻa e timi ko ē ʻa Sipeini mo ʻenau ʻateki. Tuku mai ʻe Pulini, haʻu kia Fekitoa, haʻu kia Fetuli. Toe feinga Fetuli ia ke hū ki loto ka kuo ʻosi malu ʻaupito, ʻaupito e tifeni ia. Feinga ʻa Tonga ke nau kiʻi tukituki ange pē ha kiʻi foʻi ava. Kuo ʻosi ʻi ai e faingamālie ʻa Sipeini ke toʻo e pulu mei he tēkolo. Tautea ia ʻa Tonga. Tautea ia ʻa Tonga. Toe fili pē ʻa Sipeini ke ʻaka. ʻA ia ko ʻene tuʻu ʻana ko eni ko ʻenau feifeinga pē nautolu he ʻaka fakahū mei he tapaʻaki pē ʻo e malaʻe. Ko e feinga pē ke kiʻi tohotoho atu pē taimi, tohoakiʻi pē taimi. Ke toe vāofi ange taimi mo e ʻosi. Kei fakamālō ia pē foki ʻa ʻetau kau sponsor. Mālō e poupou mo e tokoni mai ʻi heʻetau fakamafola, aʻutaki atu ki he tapa kotoa pē. Fakamālō atu ai pē ki he Federal Pacific Finance mo e Insurance, kia Melesaini pea mo e Federal Pacific. ʻAkahi ʻe Vini Uesa, hangatonu atu ʻo hū. Unu e kai ʻo 29. Unu e kai ʻo 29 ki he 13. 29 ki he 13 e tuʻu ʻa e kai ki Sipeini. Fakamālō kia Tēvita Huʻakau mo e tama. Tala mo Peseti mo Likuʻalofa. Lesi Sullivan mo e Waterfront. Sēmisi Sika mo e Five Star. Mālō e poupou mai. Fakamālō ki he puleʻanga. Mālō e poupou mai. Puleʻanga Tonga, ʻEiki Palēmia, Huʻakavameiliku, pehē foki ki he Minisitā Paʻanga, Teofilo Sitiueti, CEO e Fale Paʻanga ko Christina Tuaimeiʻapi, Potungāue Paʻanga ʻa Tonga. Mālō e poupou mai. Sipeini eni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. ʻAka fakatō atu, hapo ʻe Telusa, mahalo kuo lahilahi pē toutou pomuʻi atu kia Telusa, kuo kiʻi hapo tō eni, foʻi hapo ko eni. Kiʻi hapo tō he foʻi hapo ko eni. Pea ko ia ai, noko ʻoni ia, ko e faingamālie sikalamu leva ia ʻo Sipeini. Faingamālie sikalamu ʻa Sipeini. Sikalamu ko eni ʻe meʻa pita 10 ko ia ʻa Tonga. Tafaʻaki ki kō e malaʻe. Sikalamu ia ʻa Sipeini. Lī ki loto ʻe hafe. Tautea free kick ai ʻoku ʻa Sipeini ia he sikalamu ko ia. Tepi vave pē ʻa Tonga. Malakai Fekitoa eni loto he mitifila. Hū mai ki loto. Taliʻi ai tuʻu ki lalo ʻe halfway. Laku vave pē ʻa ʻAisea. Toe fakafoki ki loto ʻe Fetuli. Adam Coleman. Tukuʻi mai pulu ki he tafaʻaki halfway ʻo Sipeini. Harrison. ʻAlu kia Taila Pulini. ʻAlu ai he tafaʻaki ko ē kia Kelemete Fīnau. Fīnau ena. ʻAlu ki he tafaʻaki. Toe pē ʻa e kapakau. ʻAno pampaaʻi mai e kapakau. Mono mai ki loto. Fetuli Paea. Toe pē mita 5 pea aʻu ki he laini tataʻo he taimi ni. ʻOsi ʻi ai e tautea ia ʻa Tonga. ʻOsi ʻi ai e tautea ʻa Tonga. ʻAisea. Tukuʻi mai ki loto kia Harrison. ʻAlu atu. Tukuʻi foki ki lalo. ʻAisea, ʻalu ki he tafaʻaki ko ē. Fekitoa, ʻalu ai ki he tuliki. Toe aʻu pē ʻa e masiʻi ko ena ko Kelemete Fīnau ʻo toe tataʻo pē. Tataʻo ʻa Tonga. ʻUnu e kai ʻo Tonga he taimi ni ʻo 18. ʻUnu ʻo 18 teʻeki ke lau ki ai e ʻaka. 18, teʻeki ke lau ki ai e ʻaka, kei toe pē taimi. Tui pē naʻe lahilahi pē taʻotaʻofi he taimi lavea, ʻa ia ʻoku kei toetoe pē taimi. Ka ʻi ai ha tuli kai heni ʻa Tonga mālie, ko e tuli kai mālie ia ʻo e senituli kapau te nau tuli ʻe noma. Vai ke, 18, ka hū eni e 20. ʻAka, ko Taila Pulini pē ʻoku ʻaka. ʻO ia, ʻoku ʻosi e taimi ʻaka, toe tō pulu ia. Tātaaʻi ʻaupito e taimi ia he taimi ni. ʻAkahi ʻo hū! ʻAkahi ʻo hū! Ko e ʻalu hake leva ia 20. ʻAlu hake 20 ki he 29. 20 ki he 29 pea ko ʻene lava ia ʻa e tau ko ia ʻo e ʻaho ni. 20 ki he 19. 20 ki he 29 kātaki. Lava kakato ia ʻo e vaʻinga ʻo e ʻaho ni. Pea kuo fakahisitōlia ia ki Sipeini, ko ʻenau fuofua mālohi eni ʻi Tonga eni. Ko ʻenau fuofua mālohi eni ʻi Tonga, ko e 29 ki he 20. ʻI he malaʻe ʻo Tonga ʻi Teufaiva. Ko e toe fakahisitōlia pea toe langilangiʻia ia Sipeini ai. Kae kehe, tau fakamālō kotoa pē ki he ngaahi poupou kuo tau lave ai heʻetau fakamafola. Fakamālō ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Huʻakavameiliku, ʻEiki Minisitā Paʻanga, Theophilus Stewart, pehē foki ki he CEO, Christina Tuaimeiʻapi. Ko e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, fakamālō kia Polotu Pāunga, e CEO, pehē foki kia ʻOnetoto ʻAnisi pea mo e tafaʻaki ko ia sipoti, mālō e poupou mai ki heʻetau fakamafola. Fakamālō atu ai pē heni ki he poate ko ia e Tama, Small Industry. Fakamālō kia Tēvita Huʻakau mo e poate Tama. Fakamālō kia Fisiʻipeau Fifita mo e SPBD Tonga. Mele Saini mo e Federal Pacific Insurance pea mo e Finance. Fakamālō atu foki kia Tala pea mo Peseti mo Likuʻalofa. Pehē foki kia Liz Sullivan pea mo e Waterfront Bar and Lodge. Pehē foki kia Semisi Sika mo e Five Stars Finances Group of Companies. Mālō e poupou, mālō e tokoni mai ki heʻetau fakamafola ʻoku tau ʻi ai. Fakamālō lahi atu. Fakatauange pē naʻe aʻutaki lelei atu, fai fatongia atu mei Teufaiva. Tesi mālie ʻo e ʻaho ni, ʻetau kau faitā, ʻi ai ʻa Uepi Lea Junior, ʻAlipate Kisina Junior, Filia Paea, pehē foki kia Lisiate Tohi mei heʻetau mikisā e leʻo, ko Fuatalevu Tuʻifua mei heʻetau mikisā e ʻata, ʻo meʻa mai ki he ngaahi ʻata lelei ko ena ʻoku ʻi ai, mo e taufetuli mo e kau faitā, ē, mālie, kau tangata, mālō e ngāue, pehē foki kia Filisonuʻu Fineanganofo, tau ʻi heni ai pē ko e poupou ki heʻetau fakamafola ʻo ʻetau ngaahi vaʻinga. Manatuʻi, tau toe ʻi heni pē he uike kahaʻu ki he ʻIkale Tahi mo e Queensland Reds, uike kahaʻu ia ʻi Teufaiva pē, ʻi heni pē. Mei he malaʻe ko Teufaiva, mahalo pē te tau ʻunu he uike kahaʻu ki he teniti hinehina ʻa Sonuʻu, ē. Ē, kae kehe. Malaʻe Teufaiva, ko au Melie Laumanu. Mou meʻa. Just cross down to our, for the on-field interviews there with Ben Tameifuna, the losing captain. Tough result today, Ben. Here in the Kingdom of Tonga, the people that here at Teufaiva, our Tongan people watch phases of play. It gives positive hope for us, for the future, for the ʻIkale Tahi. What have you taken away from today and last week's game to prepare yourself for Queensland next week and also the Pacific Nations Cup? First, I'd like to thank everyone for coming here tonight. Thank the Heavenly Father for giving us the blessing of life. Yeah, tough one today again. But like you said, there was phases there where we looked promising. You know, when we held onto the ball, we looked really good. Just our discipline always just let us down a little bit there in the start of the game. Little mistakes, you know, you can't really afford to give a team any easy position like that. And yeah, once again, like I said, it's a huge step up from where we were last week against Italy. I think we're heading in the right direction. You know, we've got to trust the process that, you know, we're doing things right, and the boys will do their homework, and we'll look forward to each other. You spoke about the boys doing their homework. How is the debutant for today and last week benefit from these two games? Yeah, on us before we start looking at anyone else. Thank you very much, Ben. Good luck for Queensland next week. Yep. Mario, your coach, Posa, mentioned on an interview saying that you guys are coming here to Tonga and you're coming here to win. How does it feel to finally win? It feels amazing. Obviously, we're a tier two nation that we're working very, very hard to try to get better games, and this is the way we want to do it. We came very close against Samoa, and now in Tonga we won against one of the top best players in the world, and we managed to get on top. So that shows that Spain is doing the right thing. Mario, Spain is looking to rebuild its team, slowly making it to the next World Cup. That is the goal, to make it to the World Cup. Win today, how is the win today going to help you with that goal to make it to the World Cup? So obviously we came here to the Pacific to test us against the most physical countries in the world. We show that we can play against them, so that's give us some confidence to go against Netherlands, our first game on the qualification road. Thank you very much, Mario. Yeah. 20 against the ʻIkale Tahi here. Yeah, from us here in Tonga, thank you very much for all the viewers, all our friends up north. The Lost Leones have won it. Great performance by them, 29-20. And that's here from Teufaiva Stadium. What a beautiful day for a rugby test match with the ʻIkale Tahi playing Spain. Spain winning 29 to 20.